L'agriculture intelligente face au climat, AIC, est une recette stratégique qui aide les personnes gérant les systèmes agricoles à faire face au changement climatique de manière efficace. Sur le terrain, l'expérience a déjà dans son agenda des acquis qui font école. Ici, nous avons un espace de 750 mètres carrés sur lequel nous produisons des cultures de courte durée de l'ordre de 45 à 2 mois, des cultures de longue durée aussi de 3 à 4 mois, voire 6 mois. Dès les premières pluies de mangue de janvier, février, c'est d'abord l'igname que nous plantons. L'objectif, c'est d'avoir un bon développement de ces spéculations. Et comment ça se passe? C'est depuis la conservation. Dès que nous déterrons les plantains en décembre, nous les conservons par une technique qui permet de mettre les plantains dans des conditions qui permettent de démarrer leur développement. Donc nous les couvrons correctement, on les met sous abri où il n'y a pas trop d'humidité. Comme ça, dès les pluies de janvier ou de février, nous faisons le butage et on les met en terre. Ce qui fait que le développement de ces plantains-là est très rapide, contrairement aux anciennes pratiques qui se faisaient où déjà depuis décembre, on met les plantains dans les buts et avec la forte intensité de soleil, et ça fait que les plantains là ne poussent pas bien. C'est une bonne technique qui garantit la sécurité alimentaire de la population. J'invite les paysans comme moi de choisir la technique AIC. La bonne pratique de l'AIC a révolutionné la production. Les impacts sur le rendement agricole sont flagrants. L'agriculture intelligente face au climat permet d'augmenter la productivité, c'est-à-dire produire sur le minimum de sol avec le moins d'eau ou le moins d'engrais et le moins de nutriments. Donc, produire avec peu de ressources. Le deuxième principe, c'est l'adaptation. Cette agriculture intelligente face au climat doit pouvoir permettre de produire même en situation de déficit d'eau, d'excès d'eau ou de vents violents ou de conditions climatiques défavorables à l'agriculture. Comment cette agriculture permet-elle de s'adapter au changement climatique? La question ici, c'est la combinaison des ressources du matériel végétal où on va tendre vers des variétés de cycles plus courts et des variétés qui sont plus résistantes à la sécheresse et aussi des variétés qui ont de fortes productivités. Ensuite, nous allons voir toutes les pratiques qui permettent de conserver l'eau du sol. Et enfin, sur ce champ, on peut distinguer toutes les pratiques qui permettent d'associer les cultures, non seulement dans le même temps, sur le même espace, mais aussi une bonne succession dans le temps. Et puis, troisième lieu, des semis échelonnés qui permettent de pouvoir exposer les cultures à différentes périodes pour pouvoir juguler les problèmes de mauvaise répartition des pluies. L'agriculture intelligente face au climat est la solution agricole pour s'adapter au changement climatique au Bénin et en Afrique.